Tere tulemast kuulama konservatiivse kristlase saadet. Iganädalane vestlus usu, poliitika ja kultuuri teemadel. Teiega on täna Marko Müürisepp ja Hans-Krist Loime. Tere head kuulajad, konservatiivne kristlane on tagasi saate 21. osaga. Meil on külas täna armastatud muusik, poliitik Marko. Kes meil on külas? Marko on. Ei, meil on külas Tarmo Kruusimäe. Jaa. Ehk? Kojamees. Jah. Et ma võin kohe öelda, et mina vist olin teismeline, kui ma kuulsin tema nime esimest korda. Ma olin tõesti teismeline, kui esimest korda kuulsin. Ta niisugune legendaarne mees oli. Et ma ei kujutanudki ette poisikesena, et siis nüüd täiskasvanu eas saab selle legendaarse mehega siin sama laua taga istuda või siis ka samal tänaval karjuda või siis ka muudes kohtades kohtuda. Aga räägi lühidalt endast, hästi lühidalt. Mida? Kes sa oled? Või kuidas poliitikast sattusin või? No kas või sellest, aga no ikkagi, kes sa oled? Tavaline lihtne inimene, hästi aktiivne, tänapäeval öeldakse mingi HTV ja mina tean, mis asjad kõik, eks on indikolaps või mida iganes või selline meeletu energiaga juba lapsepõlves organiseerisin igasuguseid muid asju. Lasnamäel elasin, siis tegime niisuguse gängi sikupilikotkad, et siis oleks hea nagu kakelda venelastega ja sealt maalt on kogu aeg midagi organiseeritud. Poliitikusse mul lihtsalt ei meeldinud Nõukogude võim ja olin sellele igatepidi vastu küll, aga ma mäletan, et vist oli 92. aastal küsis üks ERSP-lane, et kuule, et miks sa erakonna murumängudele käi? Ma mõtlesin, mis kuradi murumängud? No, et parteil on murumängud, mõtlesin, mis minusse puutub, aga sa oled ju liige, mõtlesin, ei ole liige, et meil on nagu see, et meil ei ole mingit parteid. Aga sa käid kõikidel meie üritustel ju ja mis siis on, käin ja siis ta ütles, et mis sa üksi ennast kulutad, et seal on sinusugused teisigi veel ja seltsis segasem ja oligi, tehti esimene kutse ja Merle Jääger oli ja kadunud Uno Laur olid juba erakonna liikmed ja ütles, et see on ainuke partei, mis meile sobib, sellepärast seal on sees sõna sõltumatuse ja nii saigi minust siis 92. aastal ERSP liige, et aga kuna ma ikka hängisin enne juba Irvepargi sündmusi dissidentide, kunstnikutega ja samamoodi ka muud ja esimese Irvepargi aeg oli see, et mind arreteeriti trammist. Oho. Ja ma ise olin natuke nagu vähe veits imestunud, aga takka järgi mõtlen, et ega vist ei ole vaja, et ma ise ei pidanud enda mingid organisaatori võimeid, aga küll ma olin ikkagi alati, et miks ma oleks seal mingi sigadusele kokku keeranud. Et võibolla parem oli, et ja no seda esimest osa seda mäletad, et olid vist hammasrattad pidid olema nende sammust nööri otsas oli see, kus sa rääkisid sellest gängiloost või? Ei, meil oli igasugused asju seal selleks, et seal kakelda niisugused vahendeid, aga hiljem tulid niisugused unikaalsemad, aga neid ei oleks vaja praegu vaja öelda, sellepärast, et me ei tea, milliseks meil olukord läheb. Pronksiöö oli ju ja selleks on vaja alati ette valmistada, aga pronksiööks olime me ette valmistunud, sest et see oli, enne seda oli 25. märtsil oli siis Eesti-Venemaa mäng, kus nad siis tuli mingi pronkssõrkidega, et seda vaja hoida või selle pronksjunniga. Tänavavõitluses on omad reeglid. Selge. Aga meil on nüüd siis selline lugu, et me räägimegi, see saade on meil eetris sellel nädalal, kui on 8. mai. Kuidas me peaksime suhtuma, mis sa arvad, kuidas peaksime suhtuma, eestlased peaksid suhtuma 8. maisse, et kas see meie jaoks suur rõõmupüha? Tead, ma ütleks nii, et siis, kui selle pronksjunni juures käidi, siis oli ju Tallinna ülikooli tudeng Oibeki Joome, kes siis tegi sellise liikumise, 8. mai liikumine. Ja siis ta rääkis, kuidas nemad tahavad hirmsasti tähistada 8. maid, et siis lõppes sõda Euroopas, aga millegipärast viib ta lilli selle pronkspuusliku juurde 9. mail, et nii palju siis ütleme punaste juttu tasub nagu uskuda. Sõda Euroopas lõppes ettearvatavalt
ja kui keegi räägib, et kui siin Eesti oleks võinud nagu musklid näidata juba 39. aastal, siis tuletakse meelde, et 2 nädalaga jaotati Poola riiki niimoodi ära, et inglased ei suutnudki enda seda protestinooti korralikult ära kõnetada. 22. september, mida nimetame Tallinna lagastamise päevaks, siis 1939. aastal 22. septembril Brest-Vitebskis siis Saksa ja Vene väed ühiselt pidasid siukse ilusa rongkäigu, ehk siis kui ta hakkas 1. septembril, siis 22. septembriks oli juba pidupäev tehtud. Et kui palju meie mehi oleks läinud Manalasse, küll aga 44. aastal Sinimägede kangelased suutsid ikkagi selle teha, et pea 80-90 000 eestlast said põgeneda, sest üllatus, kui eestlastel oli 700 aastat orjaööd, siis 1 aasta venelasi puudutus selle kõik vastupidi, et eestlased vaatasidki, et wow, nüüd tulevad vabastajad. Et mida nad tegid, see on ikka korvamatu kahju, et kommunismi kuritegu on ikka päris ränk, et natsid ei jõudnud, natsionaalsotsialistid ei jõudnud nii palju, aga tegelikult mõlemil oli punane lipp ja see punane lipp käib ikka ainult ühte kohta, sinna, kus päike ei paista. Aha. Aga jah, ega mina olen mõnikord mõelnud sellele, et see teise maailmasõja lõpp, et see, et võitis Nõukogude Liit või oleks võitnud Natsi-Saksa, ma arvan, et Eestile ei oleks ikkagi halvasti olnud Eestile. Et selles suhtes nagu, mul on tegelikult olnud, ma olen Euroopas olen vaadanud, kus nad siis tähistavad seda teise maailmasõja lõppu ja nendel on põhjus seda tähistada, sellepärast, et tõesti nemad said siis Natsi-Saksamaalt vabak. Oi, jälle meile helistavad saatesse. Aga nemad saavad Natsi-Saksamaalt said vabaks, aga meie põhimõtteliselt, meie lihtsalt meid lihtsalt... See on Eesti sise asi, saad aru. Meie junnid ei helista meile siia, ei ütle, mida me räägime. Just, aga meiega juhtus lihtsalt selline asi, et meil vahetati välja üks okupant teise vastu. Ja mina arvan, et Eesti riigile olid mõlemad halvad ja see Venemaa teise maailmasõja võit tegelikult oli Eestile halb. Aga ikkagi nüüd, aga mis sa siis teed 8. mail, et kas sa siis tähistad seda või 9. maid tähistad või mis päevast? Ei, 9. tähistad, see on ikkagi Tiblade püha ja see on okupandid käivad siin jälle enda siis keelatud riikide sõjaväeliste mundritega. Me ei kujuta ette, et meil nüüd kuskil mingil 20. aprillil nüüd Hitler sai 137 aastat vanaks, siis oleks meil Hitlerjugend ja kõik need marssinud ja läinud siis võib-olla Viru väljakule, mis oli Hitler plats, eks ja kandis seda. Küll aga on ajalooliselt on Peipsi järv olnud maailmas Euroopa piir. Samamoodi on ta usu puhul samamoodi olnud, kust maalt siis tuli ikkagi ja teiselt poolt oli siis Vene õigeusk. Siis seda on käsitletud Aasia ja Euroopa vahelist piirina juba sajandeid tagasi ja muusikast rääkides on ka sama, et miks olid Eesti artistid nii head, sellepärast, et me oleme üles kasvanud saksa kultuuriruumis. Meil oli kõik need õllelaulud ja kõik jaanitulel üle lõkke hüppamised, siuksed kombed. Seal pool hoopis teine maa, seal on hoopis mongolite pärusmaa ja see ongi see vahe, mis tähendab, et kas nüüd seda rassiteooriat või seda pidada, olime ikkagi olnud siis Euroopa kultuuriruumis ja me oleme seda kogu aeg olnud. Sellepärast ma arvan, et meil ei oleks nagu nii halvasti võimalik, et läinud. Küll aga Teheranis lepiti kokku, juba siis jaotati ära ja täpselt samamoodi nagu Molotov-Ribbentropi paktiga jaotati ära. Ja mine tea, ma ei usu, et nüüd Trump on nüüd nii kõva mees, et ta selle huilooga suudab midagi seal kokku leppida, sest et ta näeb, et venelased ei pea mitte üheski kokkuleppest. Kas või ka see lihavõtete aegne see vaherahu, kus siis oli 1200 korda oli rikkumisi, et nende käekiri on üks ja ma arvan, et küll ükskord Trumpile ka kohale jõuab, et see mees ei tahagi midagi kokku leppida. Ja see Eesti
no ma natuke vaidlen sulle vastu, et ma ise olen õigeusklik, eks ole, ja noh, minu jaoks õigeusk ei tähenda ainult vene õigeusku, vaid tähendab üldiselt õigeusku. Aga ta läks lahku. Jah, aga tõesti see piir nagu läheb, et ütleme siis Lääne kirik või siis katoliku kirik siit Peipsi järvest teisele poole ei läinud, eks ole, aga aastal 1050 juba olid õigeusu need preestrid Tartus koos vene kaupmeestega, et selles suhtes võime nagu väita seda, et tegelikult õigeusk jõudis Eestisse enne kui katoliiklus, mis tuli mõõga ja tulega, aga see ei ole tähtis. Ka Venemaa tuli ju, et kui mitu korda nad Jurjevit põletasid. Seda loomulikult, aga seda üldiselt olgu kõik, ühed pahad mõlemal. Aga sul on õigus, et see ongi tegelikult on kaup. Et sa tead, et suurt Isamaa sõda, nagu nad venelased ütlevad, ei toimunud, vaid toimus sakslaste humanitaarabi Moskvale. Võib-olla. Me teame Krimmi puhul näeme. Ja, aga nüüd siis selline lugu, et aga Eesti ju tegelikult teise maailmasõjaga seoses kaotas territooriumi. Ja, me kaotasime, sest et sealt joonistati siis välja, et liidu vabariigi piir ja sellega meil ei olnud midagi seal öelda juurde või mis. Küll aga Tartu rahuga me võib-olla võitsime ka juurde. Sest kui me võtaksime Narva-tagused alad, siis need olid ju nihutatud 19 kilomeetrit, sest nii palju oli suurtüki laske ulatus. Aga mis te siis arvad, kas Tartu rahujärgne piir kunagi tuleb meile tagasi või ei tule? Ma arvan, et kui nüüd, ütleme nii, et Eesti piir peab olema vastu Hiina müüri. Venemaa peab vahelt kaduma. Et me nihutaks selle piiri äkki Uuralitesse, kus on meie nagu algsed osad ja see Kiievski Russ, mis siin vahepeal nagu tegutses, et see ei ole oluline. Saame hiinlastega kaubale, et sealt poolt siia poole ei tule. On minu vastus. Väga hea. No selge. Ütleme siis niimoodi, et võiksid veel rääkida, et sa oled Isamaas ühe sellise rahvuslaste ühenduse juht, et räägi paari sõnaga sellest ka, et mis teid nagu eristab teistest Isamaa gruppidest? Oleme rohkem siis konservatiivsemad, rohkem rahvuslikumad ja peame äärmiselt oluliseks mälu talletamist, oluliste tähtpäevade, oluliste sangarite mälestust. Me oleme käinud ka mitmedki korda Eesti Vabadusvõitlejate Liiduga ja ka koolinoortega Maarjamäel, kus on mälestusväli, kus on 3 kivistristi ja need on siis 44. aastal kaitselahingutes langenud seal üksustele ja nendele ka tähistamas 8. maid ja seal on käinud ka Eesti Vabariigi haridus- ja teadusminister Tõnis Lukas isiklikult panemas pärga. Küll aga Sinimägedesse ei ole jõudnud veel mitte ühtegi Eesti Vabariigi ametis olevat ministrit sinna pärga panema. Aga sina käid seal? Jah. Väga hea. Nii. Aga ma ei ole minister. No, see on nagu sama, et vaata, meil tuli president tuli Riigikokku, eks ütles, et sõna on vaba ja dressipluus oli seljas. Ja kõik mõtlesid, et sõna on vaba. Ongi sõna vaba, ainuke vahe, et teie ei ole president. Ja, no võt, väga hea. Siis kas on, aga kui nüüd mõelda sellest meie noorsust, kas noorsugu on hukas? Noorus ei ole kunagi hukas, vaid me ei suuda võib-olla neid asju, et ka mulle öeldi, et kui ma esimene käekell oli, mis mul siis noa ähvarduselt ära võeti, et kurat, et näed, et sul ikka isa ja ta vennad, et nad olid ikka 16, kui nad esimese käekella said, et aeg läheb edasi. See, et nad on justkui nagu ludrid ja laisad, see sõltub ikkagi tegelikult kinderstuubest. Kui seda ikka ei ole, siis ei ole. Kui sa mõtled, et last kodus kasvatama ei pea, vaid lükkad kooli ja sealt saad siis siukse geeniuse vastu, et sa ei saa, sealt sa saad kõik selle saastad, nagu takjaid oleks kokku saanud ja tegelikult kätte. Aga kui ma vaatan praegu Eesti koolide liputoimkondade liitu, kes käib kõiki neid tähtpäevisi ja see ei ole üldse mitte ülevalt allapoole, vaid see on just altpoolt üles tulnud üks väheseid siukseid isamaalisi noorteorganisatsioone, kui ma vaatan noorkotkaid kodutütreid ja neid, kõik sõltub, mida me näeme. Kas me näeme, kas klaasis on pool tühi või ta on pool täis. Kui me vaatame võib-olla mingid süstlavellosid ja narkareid, eks, ja siis me ei saa ju öelda, et kõik nad on sellised. Et sel hetkel, kui sa ütled, et no näed, et niisugused on, siis arvesta sellega, et siis sinu enda lapsed peaksid samad olema. Sest ega nad sulle ju tegelikult ei räägi. Ja no tegelikult ma arvan ka, et meil lootust on, et see oligi selline küsimus pigem,
samamoodi ka selle konservatiivsel poolel, et noh, on näha, et noored mõtlevad ja osa ei taha, et noored mõtleks, tahavad endale ajada mingisugust oma mingit ägu, aga tegelikult noored ise suudavad mõelda ja leida terad sõkaldest ja noor aju ei ole välja kujunenud ja kõik pretendeerivad selle peale. Ma olen olnud ju siin ka erakonnad valmistuvad, mõtleme midagi noortele. Me viisime KOV-valimiste vanuse piiri sinna 16 peale, no täiesti mõttetu, sest et aasta oli vist 2015, kui oli 158 esmavalijad. Ehk siis nii paljud, kes oli 18, nii paljudele läks korda tegelikult nagu Riigikogu valimine ja siis mõeldi, et teeme neile noortele mobiili ja neid asju, et aga nad ei tule valima ja ma väidan siiamaani, et valima tulevad kandidaatid enda tuttavate lapsed ja enda lapsed. Okay. Aga meil on küsimused, aga ennem kui me lähme nende küsimuste juurde, eks, siis mul on nagu... Mingi Viktoriin või? Viktoriinil on auhind, kes on kõige konservatiivsem ja kes on kõige vasakpoolsem või parempoolsem. See on väga hea, võib-olla tõesti hooaja lõpus, kui meil saab läbi, mõtleme mingi auhinna välja. Aga need, ütleme, muukeelsed, kes elavad meil siin Eestis ja kes ei taha näiteks seda keelt õppida ja kes on nagu, ütleme... No okei. Ja kes ei taha ja käivad see rusikas taskus ringi, et kuidas me neisse peame suhtuma? Ma arvan, et peamegi suhtuma neisse sellisena, et nad on välismaalased. Eesti kodakondsusseadus oli lihtne, on kodanikud ja välismaalased, aga siis tuli härra Andres Kollist, kes tegi siukse kollitsismi, et kuna nad siin on juba elanud, et kuidas me ütleme nüüd teile, et te olete välismaalane ja siis moodustati siuke värdelik asi nagu määratlemata kodakondsusega isikud, niinimetatud halliope või hallipassi vennad, et välismaalane ja kui välismaalane on meil külas, siis ta ei tule siia dikteerima meile enda kombeid, ta võtab meie kombed omaks ja kui see talle ei sobi, siis ta läheb enda emamaale tagasi. Et väga lihtsalt tulebki huviharidus tuleb anda ainult eesti keeles. Et see on väga oluline, sellepärast, et vaadates nagu üldse nagu ringi Tallinnas, ma mõtlen siis teatud piirkonda, siis seal on keeruline eesti keelega hakkama saada. Näiteks kui Lasnamäge silmas pidada, siis seal on ainult vene keel. Ei, oma vahel saadab, nad võivad keelt kõrva ka ajada. Mind see nagu ei häiri. Aga kui meie ei lähe üle teisele keelele, siis ta jääbki. On sul mõni siuke oluline asi, mille pärast sa peaksid minema teisele keelele? Mul ükskord oli. Ma tahtsin mingit lahedat sekspistolse pusa osta ja kuna see müüja ei saanud must aru, siis see jäi mul ostmata. Mul jääb see ostmata. Ma ei räägi Eesti Vabariigi territooriumil vist alates 2005. aastast enam vene keelt. Ma ütlen vene keeltes ainult natukene nende ukrainlastega, kes on siis, veel ei ole keelt omandanud nii hästi. Ja see keeleasi tegelikult on ka, mitte ei puuduta ainult venekeelseid inimesi, puudutab ka igasuguseid muid tegelasi, kes siia on saabunud ja kes arvavad, et näiteks inglise keeles võiks rääkida. No kuule, see aitäh, palun, 4 kartulit, no ei ole raske aru saada. Et seda küll. Kuule, aga me vist peame nüüd võtma nüüd need küsimused, et meil on tõesti Viktoriin on meil. Viktoriinil on parem, kui vastad kiiremini ja selgemalt, et kas homopaaridel peaks olema õigus lapsi adopteerida? Ei. Kas abielu peaks olema ainult mehe ja naise vahel? Jaa. Kas transsooliste õigused on teema, millega peaks riik rohkem tegelema? Miks üldse selline küsimus? No vot, aga kas me peaks tegelema nende transsooliste õigustega rohkem? Miks me peaksime nendega tegelema? Väga hea. Kas Eesti peaks piirama sisserännet kultuuriliselt väga erinevatest riikidest? Ja loomulikult, sellepärast on ei lõimu lihtsalt meie ühiskonda. Kas sündimuse tõstmiseks peaks riik tegema rohkem meetmeid? Loomulikult. Kas sõnavabadust peaks piirama, kui see riivab kellegi tundeid? Üks kindel tunne on see, kui sa püksi lasknud, et ei pea. Aga hea. Aga nüüd on selline huvitav küsimus, et kas on õige, kui naine seab karjääri, pere ja laste kasvatamisest ette poole? Võin öelda, et ei ole õige, sest ma olen kohanud neid naisterahvad, kes on tegelikult rääkinud ja nad on päriselt purvad. Et see õige aeg on üle läinud ja siis ma lähen ja räägin selle, et oi, need ütleb, et jaa, et aga see riivab mind sellepärast, et ma valisin karjääri. Ja no tegelikult, kui me siia võin kommentaariks öelda, et Eesti lõpuks on nendel see
noh, kui sa valik läheb aina viletsamaks, siis nad peavadki endale mingid viletsad mehed valima, kuna see paremad mehed on juba läinud, noh. No hea geeniga paremaid mehi jagub ka igale poole. Jagub, okei, see on siis selge. Ja nüüd mõõdame siis seda parempoolsust, et kas rikkad peaksid rohkem makse maksma? Ei, edukust ei tohi karistada. Kas ettevõtted peaksid rohkem makse maksma? Ma arvan, et nad juba praegu maksavad liiga palju, kaudseid makse. Kas riik peaks päästma raskustesse sattunud firmasid? Kui need on riigi enda firmad, sel juhul jah. Nii, kas riigile kuuluvaid asju peaks rohkem erastama? Võiks erastada küll, aga strateegiliselt olulised asjad tuleb hoida ikkagi riigi kontrolli all. Sa kuulad saadet Konservatiivne kristlane. Uued osad ja värsked vaated ootavad sind siinsamas igal nädalal. Pane meie kanalile like ja subscribe. Nii aitad meil hoida kristliku maailmavaadet pildis ja jõuda veelgi rohkemate kuulajateni. Nii, kas inimesed peaksid ise rohkem oma pensioni eest vastutama? Võiksid, sest et mina ei ole näiteks pensionil siiamaani mõelnud ja kui ma sinna välja vean, see on ka jube lahe, siis ma arvan, et me tõstame enne seda veel 2 aastat. Seda iga. Pensioni iga, jah. Nii, kas riiklik alampalk on vajalik? Ei, sellepärast, et see tekitab vaesust, sest siis, kui juba räägitakse sellest alampalgast, siis inimene saabki pool alampalka, aga teeb 75% tööd selle eest. Aha. Kas majanduskasvu ja töökohti võib toetada ka keskkonna arvelt? Keskkond on väga lai mõiste. Et ka vaimne keskkond ja kõik, et ma ei saa nagu aru, me oleme kogu aeg kõiki asju teinud tegelikult keskkonna arvelt. Küll aga ütlen ühte, et väga strateegilised ja olulised asjad, riigikaitse praeguses hetkes, see tuleb välja võtta sellest riigihanke seadusest, nii nagu soomlased teevad, kui on vaja, me teeme ära. Aga see tilulilu, mis sa siin teed, see teenda seda riigihanget, aga riigihankega me saame alati kõige odavama, mis ei tähenda, et parima lahenduse. Selge. Nii, need küsimused on meil nüüd küsitud. Nüüd on siis, tahad sa ise midagi lisada meile siia, mõned mõtteid? Ükskõik mis teema. See mõttes küsimus ja need või? Ja, need on küsimused nagu läbi käidud, et meil siin rohkem nagu midagi küsida ei ole. Vaata, seal oli see mingi asi, millel sa tõstetasid nagu liiga palju tähelepanu. Nii? Et inimesel on maitsed, inimesel on eelistused, inimesel on igasugused neid asju, aga neid ei saa mitte kunagi kellelegi teisele nagu peale suruda ja öelda, et see on nagu õige. Kas või veibi teema. Nii. Et mõeldi välja, et keelame maitsed ära täiskasvanutele. No mis tähendab seda, et kui sa saad 18, siis sa muutud maitsetuks inimeseks. Sa võtad endale kõige inetuma naise, sa käid kõige koledamaid riides, sa vaatad kõige jubedamaid filme, kuulad kõige koledamaid muusikat ja sul ei ole maitseid. Samas alkoholil võib need olla, aga see alkoholi ka ainult piiritus ja kogu lugu, saad aru. Mingid maitseid ei oleks. Et ütlesin Riigikogu puldis mitu korda, ütlen siiamaani ka, et kui need ametnikud veel saaks, nad hakkaksid ka tildode värve reguleerima. Jaa, vot see on muidugi hea mõte, et ma saan aru, et seal pooldad nagu vabadusi rohkem kui piiranguid. See on nii kummaline, et konservatiivid pooldavad isikuvabadusi ja liberaalid tahavad vabadusi väga selgelt laiendada siis ühele grupile, teisele reguleerida. See on nagu see mingi fucking peenhäälestus, et lase inimesel vaba olla ja siis kui sa räägid nagu inimesel vabast valikust, ei, inimene on loll. Me peame mõtlema tema ees 3-4 sammu, sest ta on loll. Loll oled sina, kui sa arvad, et inimesel ei ole oidu. Sileajusid on jõudnud liiga palju sinna sellesse liberaalide juurde, et neid tuleks natuke küpsetada, siis tõmbab aju kokku ja siis tulevad võib-olla esimesed kurrukesed ja siis tuleb ka mõte. Ahaa, no meil siin ütles eelmises või üle-eelmises saates ütles meil üks preester, ütles seda, et tema on nagu suhteliselt isegi kurb neid Riigikogu saadikuid vaadata, et tal on nagu tõsiselt häbi nende pärast. Öeldakse ilusasti nii, et Riigikogu on läbilõige Eesti ühiskonnas, aga et kohe nii sügavalt. See on praegu hea. See on hea, ma arvan seda, et me võiksime selle pealt selle kokku tõmmata. Et väga hea. Ja järgmises saates on meil
sporditeema ja olümpiavõitja Allar Levandi. Ja siis, mis me siis soovime seda, et ma üsnagi täpselt ennustasin siis enda saates ka, et see Erki Nool, sellepärast, et Erki Nool teab, mida räägib, aga Kersti rääkis, mida teadis. Okei, no selles suhtes, et sinu me kindlasti kutsub uuesti oma saatesse. Meil tuleb sügisel tulevad uued saated ja me kindlasti soovime sind uuesti näha ja siis sa võid teha reklaami sellele Ukraina üritusele, kui tahad. Iga nädal pikett. Ja. See on jah üsna hästi maha vaikitud, eriti veel Isamaa erakonna poolt. Tegemist on siis, ilmselgelt kaasajal kõige pikema poliitilise aktsiooniga üle 11 aasta iga nädal Vene saatkonna ees, et nõutame seal Ukraina territoriaalset terviklikkust, ei muud ega vähemat. See on väike panus, mida me saame panna. Kui mõni arvab, et see on selline suvaline asi, siis ei. Konsulaarteenistus igal pool läheb läbi. Ühes Euroopa liikmesriigi pealinnas on saatkonna töö sellepärast häiritud, sellepärast, et seal toimub pikett ja niimoodi on see juba 11 aastat, et seda märkavad kõik väljapoolt, aga mitte Eestist, ka sellepärast Eesti ajakirjandus ka sellest ei saa aru, sest et nad ei teadnudki seda, et Jaapanis oli tsunami ja kõik, et küll aga tuli välja selliseid, kui sa aktuaalset kaamerat vaatad, siis ikka anna kannatust. Nojah, et see järjepidevus on, minu jaoks on see tõesti, see on austusväärne järjepidevus. Samamoodi väliseestlased ju toetasid ka ja pärast 76. aastat seda hartat, mis seal oli, eks ju, et nad hakkavad loobuma nendest Balti riikide iseseisvuse toetamisest, siis ikkagi väliseesti kogukond ei jätnud, baltlased ei jätnud ja tuli nui neljaks ikkagi taguda seda edasi. Ja seal meie nendel pikettidel saab tihti ka näha ka Marian Kelamit, kes siis on osalenud nendest, millest sa just rääkisid. Ja. Olgu. Aga selge jah, et tõmbame täna selle saatele joone alla ja kohtume juba kõigiga nädala aja pärast. Aitäh! Tänu! Sa kuulad saadet Konservatiivne kristlane. Uued osad ja värsked vaated ootavad sind siinsamas igal nädalal. Pane meie kanalile like ja subscribe. Nii aitad meil hoida kristlikku maailmavaadet pildis ja jõuda veelgi rohkemate kuulajateni.